Lamsogo jotono no tei waisa haini hai ani tei kaisa kwtal vlog o. Tabuk hwnkhe diponi 12ta thik tamwi tongo, phungni simi vlog khailiya ang. Nongno miya saira ani yango amtwi hai chenglai sai tongo hwnwi takhe yango totra sapaijak kha. Uansugwi tongo doctor rok phunukno hwnwi. Am bagwino obo sai tongo bagwino doi bachai maliya. Emne bo doi bachai maya ang. Khwtwi monok maya, khoi maya wngwi tongo, kok bo sanani kosto wngwi tongo, haiphano ang kok to sana nango bwle, kok se bahai khe tongnani hwnkhe, kok phano chai maya totra yogo, hwnkhe kutung jinis rok chakhai simi ar nang wngkha, bagwi ang cha muthungwi tongkha ta, hwnkhe bwsano khai miyan bini mui muthungwi mai chari rikha, tokhopra mai tisa school thangkha, tisa khe sok pai 12:30 school chuti rwnai, ma hwnkhe ayang kamchol tongma digio thang naijak. Tini kamla rok phaiya po haiphano tei ma o masa tongo, bwrwi masa phaijak, abo bai baksa thanglai yango twi nai lainani hinwi. Miya twi ni kok samani wngliya po, samung chaliya po hinwi. Mai rok chari ri rikha, bisna rok twi hajak ya ko hai se ko. Nok bo hui rwna nang anw, nok bo ha wng sukha. Pora yapai yapai ko hai rok tongwi. Ta mama. Toksi oksi wngmani kirjak yang dogo sai rwo na. Hwnkhe tini to Mongolbar ya da. Tini Masli bazar. Phungo Jitendra bihik sono wak rok twi phaimani khwna horo khorang. Toko masongo ta. Hwnkhe wak da phalwi hinwi himani wak se rw phai phu. Wak bongo wak tabuk bai paijak ya da. Bwsa rok phalwi tongkha, wak bwsa rok borok phalwi tongkha. Haiphano tisa wak wngko chwla san tongjak. Samung thungwi tongo. Tabuk khe cha rok nwng paikha ang, hwnkhe satung tungmani mar twi muthung kai phaikha ani mama no tukarna bagwi. Oro toko bura songni wak khai kwlangjak pho naigrana. Samjani wak bo tong phoro. Nai nailaigrana bo wak. Oh my God! Oh ma. Wak ramani, wak ramani nahagadi. Oh my God. Kharmijang suko. Bwsarok bo dud ma charo. E mama, ang ta thani. Naidi wak ramani nini dara toko bura songni. Omo khe buini wak wngkha na obo. Wngkha nani hinwi tukhuna gab da hin. Hwnkhe omo khe tokoma songni wak ma. Tamsa kharmijak khe tonwi rwma kwlai khe. Keram, obono puila wak keram nugo ang. Yang samung khailai tonglaina. Yang khai wak le kuchuk kotorma se. Abse keram ta. Hwnkhe mama tukui lai khe. Tokoma sok baijak tabuk hwnkhe bini wakno adar na hinwi. Yang khai rel lama o chirkhok laimani wngkha current tar sram laio. Pura chirkhok laijak borok kwbangma nw hoya ta. Sino mo pharjak ya buphang bolai no. Twi ma romya hwnkhe joljago. Tukui musui paibaijak. Tabuk hwnkhe omo dar twi doctor ma naijakno saimaliya sari rogo doctor naijakna thana kya. Kok saphuru khe khoi mano. Mai chaphuru khe tam khoi maya. Khwa kaino kisa. Mai chaya hotini ni hai phano ang. Satung pura wasirjak. Twi bo rohorwi mang tongkha, twi se thakliya. Yang oi tangmani borok kwbangma chirkhok laio. Kom se wngkha, ei samno pun hapakya. Bwrwi rwknai ang le rwkmaya ayang thangwi rok. Borok kwbangma rel lama o pura haching oro botok botok kwbangma. O tar sram laio ta, tar swnglaimani tamo khe sram lai siro tai. Tini bo haino hai 3ta ni simi tuition. Miya khe to phwrwngliya. 2ta se tamwi tongkha tabuk. Tei swrapsa hwnkhe no chwrai rok phaiben. 3ta ni simi. Tabuk khai saringni 5:30 tamwi tongo. Ready wngwi nakha ang khai. Doctor thma thang. Yango pura khaksa uma samani o chapa bo sao, yang totra bo sao. Om samani bagwi yang bokhorok bo sao, bua bo sao, yango khaksa jotono sai tongbai kha, yagrok han jurma yang gani. Hwnkhe tabuk thanglaigana kho hospital o. Tei kebno logi sani maya, baino logi manjak kha. Tei kebo logi rwnai kwrwi ano. Mane toko burani buma tongo, haiphano bini wak bo tongo, hwnkhe bong bono twlangkha bejal wngnai se bwsai joljagwi bo alainai se, ang bagwi bono khai saya. Ang bagwi baino logi ma sanjak kha bai bo. Doctor sana bo hwnkha bai himdi ta, hwnwi sele sulu bo lengjak bo. Tini aro lai pho bora aro bachai song bano hwnkha, ang bagwi lengjak bo bangra rok sai tong pho. Hwnkhe haiphano nwng le sori hamya se hwnkhe ba hwnwi phunukna se hwnwi thanglainai hwnwi tabuk thanglainai ready wnglaijak ta. Hwnkhe hospital ni to paikhena tabuk chamber o se ma hablai. Aro chamber o doctor tongmwla hwnkhe ang bagwi aro hablai nailai sio. Saimaya check da khaino khaya thik khe khuawi rok. Ang khe torch thonwi nainani muchungjak suko oro kunda tong. Wana ma aro khwtwi monok maya, khuaio maya. Hano. Sokpaine bithi burung burung ma paikha waisa bani 700 teka damni. Hwnkhe mani bagwi bo tabuk bithi nangnai tongma bo sori hamya kalaijak nogo. Besi ma thakurani? Oi, ektu, ektu. Mane barai buri manush to. Mono hospital pura andar wngjak, phat phat sokpai laikha chwng. Sokpainai ta khe ko bithi paikha, thas thanglaisinani. Sokpai laikha eko. Ma bo sori hamya wasani. Bai song thangbaikha. Hwnkhe yang hari bithi tini rohorjakmani. Omo simi khaijakya kho, thuna phuru khainanai obo khai. Twio, twi kutungo mix khainai totra gwr gwr khaijaknai pho obo khe dui bar, tin bar salo. Hwnkhe obo bithi chaina kha. Omo simi khaijaknai, omo simi chanai tongkho. Hwnkhe yang khe TV sarok rwkha ani mama no, bai song khe thangbaikha. Ma bo oro bini sewi chubai kha. Tok bura thangkha nogo hwnkhe ma chwng bai baksa no chwng khoroktham no nogo. Hwnkhe bo tini saring train swlabli yang jao kam bagwi tak phan se bo ah jaga siko po phaisi maya kho pung kam bagwi bo khe khwna phung train jiska phan phanya po. Khwna khe Saraswati puja miya tuition poriyan bodla khwna porinai tongmole khwna Saraswati puja sing thang si kam bagwi khwna haini hai bondo chwng bo khwna be berejak nai gana hwnkhe tini Doctor naijak phuru doctor bai sajak kha ta. Khwtwi mokna bejal hwnkhe ani khwang bo gom sai tongo ta. Hwnkhe kunu wngya hamano hwnwi sao. 2-3 din hwnkhe tonsil romnai khe oro romwi nai nai sai mankha bo. Ako doctor ba oro romwi nai ta, oro romwi nai nai kisa wngno nai tongo. Yang kisa bodla bodla wngwi phaijak hwnwi sao hwnkhe. Hwnkhe bithi sakhai hamthangano hwnwi sao ta. Doctor rok bani khe sa nang ta na. Mane kotor jinis no phano i normal si hinwi sai bwkha thandre kiri riya oi. Baksa khai oma ani nobo ekdom rui kotor omo hamna belai khe tuknai hinwi sai rwkha baksa rugi ang tei chinta bai thwi thangya diba. Amo khe doctor rok kisa ni khe sa nang. Hwnkhe bukhuk khuai nai do, a khaidi hinwi, a khuana rwngya mwnwi ma paikha doctor bai. Hwnkhe, "Ei, wngkho nwng kuai da cha?" hinwi swngthoro, "Ihi." Hwnkhe ani bua moila pho hwnkhe ang sap khainani hinwi doctor no sai phaikha. Ani bua moila, wngkha koirok chala chaya ang aha moila hinwi sai rohorjak lachi thaka ang. Mangso rok chakhe bua o habo. Hwnkhe toba ang khai khere ta, hwnkhe hai phano doctor bai sai rohorjak lachi lachi ma hai wng thaka khuaui nai kuai chaya aswk poriskar khai tong phan se. Bua sitra rok sai rohorjago hwnkhe moila hinwi. Hwnkhe doctor bo mwnwi tongkha. Aswk ta hwnkhe bithi ri hoka, bithi ri homa logi logi no totra samani khe kisa hamkha. Hai phano khwtwi mono khe kisa kisa sai tongkho. Borok phatsa hamwi thana jana bithi sai tongkha hamano. Hwnkhe chai tongra na ta bithi. Malai marang suka hwnkhe yango ani mama TV nai tongo hwnkhe bono khe to mai chari kalang thaka thana swkang 5:30 somoyo hwnkhe tei horo chagalak bo chips rok chajak to kuma chips pai kalang thang po hwnkhe aborok chawi tei horo maisa chagalak bo am bagwi tabuk thulaina simi se hwnkhe ang bo mai chaya tini khana phungo mai chai de mano nai nai no hwnkhe oboni bagwi no ani bua rok chapa rok sai tongna takha kisa. Khwai mankha. Na phatar thangwi scooty chalokte chirkhok lai mwnlai thanglai bagwi da bua aram nang thaka siro mwkhang khwai maya. Buikhe chwngno koborok phano hwno no. Wngkha scooty chalogwi chwng thanglaikhe bai bai khe lama to gansa thanglaio. Ani aram khai. Hai gansa thanglaikhe kom kha aram nang hai jang khai. Ari khe bu sapa sapa no se omo khwai maya wng tongphano se scooty chalok twi gansa bai thanglaikhe hwnkhe iko hamwi amtwini bagwi de hamkha na bithi chawi de hamkha siro. Khwai man tao khe ahai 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 khai maya. Hai kisa sao ta tini phungo kisa bono tukphuru ang khopsa chanya to khwar nang na sini am bagwi khwai si maliya tini bono mai char phuru khwar. Hinkhe ang bazar thangphuru, bazar ekhe tamsa hospital thang. Ang hospital thangphuru ma bo bachai maya wngwi tongmani. Sion bai se chwraino kwlang thango ang, Sion mobile bai mobile kwlang thaka, TV saruk kwlang thaka ta. Hinkhe bong jotono phwrwngwi nai kwlang thaka, hinkhe arpore khe borok nailai tonglaima ta. Hinkhe ma bo bachai maya phuru bokhor mihimjagwi tongo khe. Mani bagwi bo bithi twi phaikha. Bithi twi phainai ma bo chaina kha, hinkhe tak bo bachai mankha. Bithi himani abo kisani kok da hwno, bisi bithi bini bini. Khulumai abo. Khulumaya. Ei, bai kha, bai kha. 10:15 tamwi tongo. Hwnkhe yang TV o hwnkhe Abhishek songni, Abhishek Malhani ko Dimple bomkhe buman bini channel choli tongo. Bini vlog ta hwnkhe ma TV nai tongo achugwi ani mama khai. Ani sago mwtwrwi thangkha tak bono muthurwi nai gunda swngwi ri sinai hwnkhe chwngbo thulai sinai. Hwnkhe tini ni vlog aswk jora twi no bahai ma tongjak khe comment khai sanani ta pokbai tei jara subscribe khai korok subscribe khai di. Jeswk subscribe sano aswk no komio sabjani ba naisikjak tongbai kha pura unsubscribe kha khai tongbai kha kuche maliya. Buini khe subscribe bario ani khe kos komio buini views bario ani khe views bo komio ma. Bwkharok thwisuka vlog vlog khaina muchungya hai wngo. Haiphano khai thangnai. Ang ulo ani bwsa torkha kha naithok obo. Ani bagwi ang vlog khaimani twi nai onekta mane khe ani bwkra thwi paikha, ani bwkra thwimani bo ani vlog o tongma bagwi chwng khatang kaham khe rok nai mano. Ei aboni bagwi ang vlog khai tongkho ta. Hinkhe ani bwsa bo ulo torkha khe ang chwrai phuru komti si bwle hinwi rok nai mano hwnwi. Hinkhe ang twi ta. Hwnkhe views rok maya hwnkhe tei tamo khainai haino ani bwkharok thwio haiphano khai tongo ta ang. Hwnkhe jotono tei waisa haino hai hor kaham.